Bon alors voilà, Monsieur Bartaoui qui est en train de préparer le pain pour la fête des écoles de la Dornac. Il est à fond, plus à fond que d'habitude d'ailleurs, parce que le pain pousse et lui pousse aussi sur les baguettes. Ah non, c'est les pains longs là que je te fais. Ah, c'est les pains longs que tu fais? Ah là ouais, c'est des gros ah, pains. c'est pas grave, va, c'est du pain, c'est de... En plus ça part d'un bon sentiment ce que tu fais. Ah là c'est sûr. Voilà le four, les clients, dans les médias. C'est un ancien four à bois qui date de au moins 200 ans peut-être. Et qui avait déjà servi apparemment. Jamais. Et le propriétaire du four. Alors apparemment on me dit c'est le propriétaire du four. On va pouvoir lui faire payer des impôts maintenant. Donc la suite au prochain numéro. Voilà donc la tête de Geronimo déjà. On regarde voilà. Le Corse. Et voilà le four avec la voûte et tout. Une belle voûte. Et le pain qui est en train de dorer là. On dirait les miches à ma femme là après le mois d'août. Là c'est magnifique. C'est magnifique. Donc voilà ce que s'amusent à faire les parents d'élèves de l'école de la Dornac pour pouvoir organiser des voyages à leurs enfants. Ah là, cette année en plus ça, ils sont à Paris donc... Oh en plus ils vont à Paris donc... 3 jours. Et c'est Paris que tu les accompagnes toi? Non, je les accompagne pas. T'aurais dû. On m'a pas invité donc j'y vais pas. Voilà. Alors le pain est cuit. Du beau pain. Et vraiment du beau pain de campagne. Hein. La Dornac, 700 habitants peut-être, et encore peut-être moins. Voilà. On voit la différence entre un boulanger et un apprenti. Le boulanger n'a pas de gants, l'apprenti en a une paire. Je vais tourner dans l'autre sens pour mieux voir, pour que vous voyez mieux tous. Voilà. Voilà. T'as vu Riflette, si c'est beau? Donc après, quand on a vu tout ça, j'enverrai la vidéo à mon directeur pour Monsieur Boutillier une promotion. Hein. Préparateur pâte à la papeterie de Condat. Pourquoi il veut prendre une année sabbatique? Par contre, franchement, tu sais Fred, si c'est pour faire ce métier-là, c'est un beau métier. Ah non, je le ferai pas non. Tu le ferais pas? C'est bien dommage, parce que c'est vraiment un beau métier quand même. Oh c'est dur, mais oui c'est dur, mais qu'est-ce que c'est qui est facile? Bien droit, hein. Oui, je le fais bien. Qu'est-ce que c'est qui est facile maintenant? Et voilà les tours. Prends ta main. Pourquoi l'apprenti met les gants? Non mais t'inquiète pas, je t'ai dit j'ai travaillé chez un boulanger. tu croyais m'attraper là? Ben non. Moi je crains le chaud moi. Eh ben moi aussi je crains le chaud, mais pas au même. Allez Fred, putain plus vite, nom de Dieu là. Le vélo c'est moins physique. Combien t'en avais mis dedans, de boules? 32 boules et 23 pains. Voilà. Les petits de l'école pourront aller faire leur petit voyage à Paris, tranquille. Ah là, ouais. Au moins il y aura des gens qui seront défoulés pour qu'ils y aillent. Et il y en aura d'autres certainement qui critiqueront, mais bon, ça c'est comme d'habitude. Ça va. Maintenant il faut, avec un peu d'amour propre, savoir quel côté on met. Allez Fred, allez Fred. Tu fais vite aller-retour et c'est bon par contre. Allez Fred, voilà c'est bien. Imagine un peu. C'est ce que je te disais. Oui, c'est qu'après une fournée, il faut en préparer une autre. Ah ben là oui. C'est que le reste du pain, là, il n'est pas cuit encore. Ah non, là, tu vois, là, je prépare mon bois. Là, là, toi, t'as eu la chance, parce que je suis arrivé entre deux. Ah oui, oui, oui.
Ah oui, oui, oui. T'entends le bois, il craque, il sèche là. Celui-là, je l'ai fait sécher toute la semaine.